CEM sa long le CEM sa long le Tiprasa long le Tiprasa long le bwkhaktwi BJP ne khaibo BJP o ang age khaimani 4 bosor hain khana ta khaipana ang bono sajagli ang uine ang ta bubagrano sajagoi ang bono oro sapu donai hneina ang tini oro jaga joining ropeka tini chung tibak laigo chikonte pandani bisingo kaisa joining program na laikha tin poribar tei noimbutar borono Puila o BJP Yakarwi Tiprasa phaimani bagai borono belai khe chini party ni ngui tei ani byaktigoto ngui borono kha kaham tei lamsogo chung saima kha je chini bubagrani netritwe chung chini Tiprasa dofani je odhikar chini rights no fight khaini thangthani go borok bo tini chini family o phaikha hani bangai borono belai khe hambai yapharo chini thanchani mari thanchani phan chung teibo rag kha tini borok phaimani bagai hani bang borok no belai khe hambai yapharo